وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يخلون», шух цхьаъ висне ма висийла, висне ма висийла, чӀагӀдеш боху Пайхамарс. «رجل بامرأة لا تحل له», шена хьанал йоцуш йолу нехан зудчунца цхьаьна ма висийла боху. «فإن الشيطان ثالثهما», баккъала шайтӀа кхозлагӀниг хир ду шуна цу шинна юкъахь. Ӏеламнаха хӀун аьлла, шайтӀа цу юкъа хьийзар ду цу шинна, хьарам дерг дойтур ду цо боху ду, лерехь васвас дийр ду цо царна. Цундела мегаш дац нехан зудашца виса. Хьенан зуда елахь, йоккха елахь, жима елахь, хьуна виса мегаш йолу зуда мила ю? Хьайн нана ю, хьайн йиша ю, хьайн йоӀ ю, хьан зуда ю, хьан ден йиша ю, хьан ненан йиша ю, хьан вешин йоӀ ю, хьан йишин йоӀ ю. Хьан йишин йоӀ ю. Хьан ден нана ю, ден ден нана а ю, иштта лекха хьан мел бохуш. Иштта хьан йоӀ йоӀ, иштта кӀентан йоӀ, уьш бу. Уьш бу хьуна цӀена берш, хьо виса мегаш бу, цаьрца виса мегаш, хьан цаьрца куьг бохуш ламаз ца до зуда йоцучу наха. А кхиболу зуда шича, шакъангахь улле лоруш яц, шичинца хьо цхьаьна чохь виса мегар дац. Куьг кхаччалц ламаз догӀур ду. Ларвала веза, лардала деза вай, лар ца лахь, вай сингаттам хир бу. «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا», боху АллахӀ. Сан Къуръан, сан динах юхавирзинарг вуй, цуьнан дахар готта хир ма ду ван. Готта дахар хир ду цуьнан. «ونحشره يوم القيامة أعمى», къематдийнахь бӀаьрзе волуш гӀаттавер ма ву. ТӀаккха цо: «Я АллахӀ, хӀун дина гӀаттавина ахь, бӀаьрзе хӀунда ву ша?» аьлла, дуьнен чохь са гуш ма вара ша аьлча, иштта тхан сан аяташ хьоьжуш деанчу хенахь, цара букъ туьйхира ахь, цаьрца Ӏамал ца йира ахь аьлла. ХӀинца вайна хезна пайхамарс хӀун боху хезна вайна, Дала хӀун боху хезна вайна. ТӀаккха вай хьан ца эцча, вай цунна Ӏамал ца йича, вай хӀун аьлла декъала хир ду? Вай хӀун аьлла Далла дуьхьал хӀун Ӏамал эцна даха дохку вай? Хьуна Дала и боху хиъара хьуна, хезара хьуна. Пайхамарс и боху хезара хьуна. Ӏеламнаха аьлларг хезара хьуна. ТӀаккха хӀунда ца дира аьлча, хӀун жоп лур ду вай? Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إياكم والدخول على النساء». Варийлаш, ларлойла шу зуда болчу шу чу эгӀар, хьуна хьанал йоцуш зуда ю цу юьйцург. Хьан зудий, хьайн наний, йиший, вай ма дийцара, хьан йиший, хьан йоӀий, хьан вешин йоӀий, йишин йоӀий, уьш боцурш буьйцу вай. Хьан ден нана, ненан нана, ненан йиша, уьш буьйцу, уьш боцурш. فقال رجل من الأنصار, ансаршах волчу цхьана къонахо хаьттара баха: «يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟» аьлла. Вукху риваят, «أفرأيت الحمو» аьлла. ХӀей Делан элча, а марваша, маршича, хьаму боху, марваша, маршича иштта и боху ду. И ван мегар дуй шен нус йолчу, шен вешин зуда йолчу чу ван мегар дуй, цунна цхьаьна виса мегар дуй аьлча. قال: الحمو الموت, пайхамарс, марваш, маршича иза валар ду хьуна аьлла. Валар ду хьуна, цундела марвешица цхьаьна чохь Ӏан мегаш дац нус. Марвешица я маршичица ваха хиъначу майра чохь воцчу да, гергара стаг чохь воцчу. Хьан да Ӏайша цунна шен мардеца, марда цунна махьрам ву, мардех куьг кхаьчча ламаз ца духу. Марда ву, иштта шен майра, шен кӀант, шен ваша, шен да, ден да, ден ваша, ва шен вешин кӀант, шен йишин кӀант махьрам ву зудчунна, амма вац марваша, я маршича, я шен шича. Уьш махьрамаш бац. Цара куьг кхаьчча ламаз духу, цара царна цхьаьна чохь йиса а мегаш дац зуда. Ва ас ца боху, пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحمو الموت», марваш валар ду, марваш, маршича валар ду хьуна боху. Я валар ду боху, Ӏеламнаха хӀун аьлла цо? Цо Ӏеламнаха хӀун аьлла: «دخوله مهلك كالموت». Иза шен нус йолчу, шен вешин зуда йолчу, и цхьаьна чохь висар дарий, иза дакъаза воккхуш ду хьуна бац, хӀаллаквеш хӀума ду хьуна боху, валар санна, валар ву хӀаллак ма ву стаг, иштта хӀаллаквеш хӀума, хӀаллакхуьлуш хӀума ду хьуна. «أي خطره شديد», аьлла. Цунна кхерам боккха бу аьлла Ӏеламнаха. ШайтӀа болх беш ма ду, вай маликаш ма дац вай, пайхамарш ма дац вай. Цундела ларлуш хила деза, цунна лардеш хила деза вай. ХӀинца вай паргӀат лела вай, марвашица машенахь дӀа а боьлху, хьа а боху, хьа а лело, схьа а лело, гӀиллакхехь ду, иштта ду, важа ду, вай вашина вониг цхьа хӀума дагадогӀур ма дац, ваша, дагадогӀур дай дац, и дац, хьо хоьттуш, хьо дика стаг хила а мега, вониг хила а мега, и дац, пайхамарс магадина дац кхиза, дан дац кхой. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо магадина дац кхиза. ТӀаккха боху пайхамар, оха: «تحريم مصافحة النساء غير المحارم». Хьуна махьрам йоцуш йолу зуда юй? Махьрам хьан улле зуда бу-кх, вайца бийцинарш. И йоцучу зудчунах цунна куьг хьалаца, цунна тӀе хьакхавала хьарам хилар дуьйцур ду вай. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني لا أصافح النساء». Баккъала а со ма вац нехан зудчех, церан куьйгаш хьалуьйтуш вац. куьйгаш хьан ца лоцуш яц церан. ХӀунда аьлча цхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байӀат дечун боьрша нахе салам луш хилла, «أبايعك», олий. БайӀат дийр дара ша, олий. «بايعتك», олий, хьуна байӀат дина, олий. Цунна присягнуть дар бохург ду иза. Зударша салам луш хилла, куьг луш ца хилла. Цхьана зудчо яа аьлла пайхамаре куьг хьакхойдина хилла. Пайхамарс: «إني لا أصافح النساء», аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со бакъ, со вац цунна, нехан зудчех куьйгаш Ӏуьттуш вац ша. Шен зудий, шен йиш, йоӀий, шен махьрамаш боцург бохург ду цунна иза. Юха Ӏайшас боху, قالت عائشة رضي الله عنها, Дела реза хуьлда Ӏайшас, «والله», бо, «والله، ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط». Пайхамаре куьг шена хьанал боцуш болу нехан зудчех цӀаллица хьакхаделла ма дац пайхамаре куьг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цӀена хилла стаг хилла. ХӀинца нехан зуда, нехан нус марбетта луш, шичина марбетта луш, шича ву, ваша ву, мегаш дац и хӀуманаш. Хьарам ду. Мегаш дац. Зуда генахь хила безаш бу, дӀо цхьаьна гуш боцуш, шен дена, шен йоӀ, шен кӀантана, шен вашана, шен махьрам, царна бен гуш боцуш хила безаш бу зударий.